and yes yeah, so to di presidency sama say president mohammed buhari no be rubber stamp wey go uh, mechanically sign off nominees wey come bifor im while im bin dey make appointment for di recommendation for oda arms of agencies of goment madam garba shehu who will be the senior special assistant to the presido ontop media and diversity in make di announcement for statement for abuja on sunday and di reaction to views wey dem bin express for some quarters for a pending appointment for di nations judicial arm of government ani sama say di presido get obligation to allow law enforcement and uh, security agencies to do dia work while himself im dey make sure say dat kin appointments meet di requirements of di requirement constitution kanubashewu sama say no be about ethnicity or religious but na about security and law enforcement agencies uh, wey dey allow to complete dia work.